Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы ирвӕзынгӕнджытӕ ацыдысты тактикон ахуыртӕ. Сарӕзтой сӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты экономикон факультеты бӕстыхайы. Ахуыртӕ уыдысты ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Сӕ сӕйрагдӕр хӕс уыд социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бӕстыхайы зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнын. Ахӕм хуызы тренировкӕтӕ ирвӕзынгӕнджытӕ кӕнынц ӕппыныдзух. Уый тыххӕй радзырдта Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Владимир Бутенко. Да, были проведены учения тренировочные на экономический факультет Северо-Осетинского государственного университета. Привлекались э, все службы, которые задействованы в РСЧС. Это полиция, газ, скорая, ну и, соответственно, подразделения МЧС России. Эти учения очень важны. Здесь отрабатывается э, организация взаимодействия всех экстренных служб, э, эвакуация студентов отрабатывается, как они быстро эвакуируются. От этого зависит жизнь.